Они составили список медикаментов необходимых, дорогостоящих медикаментов, которые тяжело купить семьям. И они еще попросили помощь мыльной туалетной принадлежности. Война все равно продолжается, наша победа еще не наступила. І є люди, які дуже сильно нуждаються допомоги. Ну, ці ліки дуже важливі, тому що зараз багато поранених, контужених, і ну, це дорогостоячі ліки, які не завжди на прописані формулярі, але вони дуже важливі для лікування. Тут не тільки лікарська допомога, вона і психологічна ще. Коли люди бачать, що за них турбуються, то людині якось легше, вона швидше одужує. Ми коли говоримо о людей, які знаходяться в зоні АТО, мы иногда забываем про людей, которые уже вышли из зоны АТО, кто раненый, у кого в семьях погиб сын или муж. Этот фонд сначала создавался помочь мне, когда я находился в плену. Сейчас я уже помогаю своему брату в этом фонде, потому что я являюсь дальше кадром и дальше продолжаю службу. Поэтому я обращаюсь с просьбой, если есть неравнодушные, то присоединяйтесь.